Hari ini kita akan coba praktekkan mengobati anak batuk, flu, pilek dengan menggunakan jari. Boleh satu jari atau dua jari. Ini kebetulan anak saya lagi batuk, flu. Mari kita praktekkan. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mengharap ridho Allah. Kita gunakan anaknya besar. Kita praktekkan. Saya harus buka sih, tapi anak saya kan perempuan, saya harus menjaga auratnya. Bismillah. Sekarang kita praktekkan dengan dua jari, mulai dari leher kita tarik sampai full ke daerah pinggang. Mari kita praktekkan. Bismillahirrahmanirrahim dengan dua jari. 1, 2, 3, 4, turun ke pundak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lokasi pemijatannya di tulang punggung ini. Kita tarik satu atau dua jari kita. Tempat situ tempat pemijatan dengan jari tersebut. Invertal antara kanan dengan paru lembek. Ini pun pelan gini aja, anaknya sudah terasa loletan. Ini akan berkeringat anak kita, keringat. Sehingga dengan keringat itu meningkatkan imun. Dia imun akan melawan patogen, kuman-kuman, virus-virus yang ada di tubuhnya. Ini ada beberapa titik sensitif daerah sini. Tidak sakit. Nah, insya Allah meningkatkan imun. Berikutnya kita balik. Gimana Mbak? Seger? Wah, enak sekali. Sekarang di bagian depan kita ambil titik, namanya di antara jepitan ketiak, namanya titik tongku kalau akupuntur. Kebetulan saya akupuntur, cuma yang saya praktekkan ini menggunakan jari. Jadi teman-teman bisa laksanakan di rumah jika anak sedang tidak enak badan, flu terutama. Bismillah. Das. Sambil bergurau sambil anak, jadinya anak tidak merasakan sakit. Diajak gurau, das. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, das. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, das. Lebih ceria wajahnya sekarang, lebih seger. Gimana nak? Das. Kemudian yang saya bagi ilmu hari ini mudah-mudahan bermanfaat. Ini silahkan dilaksanakan pagi, siang, atau sore. Kalau ingin lebih bagusnya, kalau di jam akupuntur itu pagi sekitar jam 5 sampai jam 6 untuk tindakan terapi tersebut. Terima kasih, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.